Саҕалаан бэс ыйын онус күнүгэр диэри бэйиэт, учуонай, саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ улуу бөлүһүөк Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылгар аналлаах бу тотальная инсталляция быыстапка буолар. Бу туһунан сэһэргии кэллилэр. Өксөкү быыстапка инсталляция тэрийээччитэ, Дьокуускайдааҕы ойуулуур дьүһүннүүр училище бу колледж преподавателя, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, худуоһунньук уонна архетип творческай бөлөх чилиэнэ Александра Неустроева уонна Чолбон сурунаал критикэҕэ, публицистикаҕа уонна литератураҕа салаатын эрэдээктэрэ Утум Захаров. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ бу интэриэһинэй тотальнай быыстапка диэн хайдаҕай уопсайынан? Туох ис хоһооннооҕуй, ханна буоларый? Тотальнай выставка диэн биир улахан маннык элбэх хартыыналар иитиллэн тураллар буолбатах. Били биһинаар билэрбит курдук да биир улахан маннык туох инсталляция диэн. Биир эрэ инсталляция. Биир ол инсталляция иһигэр буолаана маннык элбэх худуоһунньук маны үлэтэ киирэр. Бараларын холбуур маннык биир Ээ, дьиэ. Аха. Биир биир эттик диэххэ сөп буолар, биир форма диэххэ сөп диэн нууччалыы эттэххинэ, оннук курдук. Аныгылыы тугунан инсталляция диэн олор били маннык онно хартыыналар да бааллар, маннык араас туохтартан материалтан диэн буолар была дии оҥоһуллубут биир улахан форма. Ону холобура ол хартыына үрүт үрдүгэр ууруллар дуо эбэтэр били маннык Россия Биһи бу бэлэмнэнии түгэннэриттэн көрөбүт. Көрүн эрэ, бу маннык буолар диэн. Бу мантыйбыт ото бу улаханнык ханна даҕаны били туохтуур таһаарар икпит. Бүгүн кэлбит дьон. Ити хаҥа оһулла сылдьар аха. Бу хаҥа оһулла Хаҥа оҥоро сылдьабыт аха. Өрдөөрө неделя курдук оҥордубут. Ханна буолары быыстапкабыт? Бу туохха Гагарин аатынан культура уонна современное искусство центрыгар буолар. Уонна өссө бу быыстапка таһынан кимнээх кэлэллэрий, кытталларый, тугу билиэн көрүөн холобура киһи кэлэн баран. Биллэн турар, Өксөкүлээх Өлөксөй кини ыыра киэҥ буллаа дии. Кини туһунан кэпсиир, кэпсиирбит даҕаны элбэх, ырытарбыт да элбэх. Ону хаҥа кэлбит киһи бу оҕолор да кэлиэхтэрин сөп каникул кэмигэр. Онон тугу билиэхтэрин сөбүй кэлэннэр? Туох саҥаны? Оттон буллаана быыстапкабыт арыллыбытын кэннэ уон чыһылааллы буолуохтаах. Онно быыстапка иһинэн били элбэх туохтар буолаллар, мероприятиелар буолаллар, олоҥхо да киэһэтэ буоллар, литературнай да киэһэ буолар. Оннук курдук уонна бу выставка уосайынан били элбэх ааттаах улахан худуоһунньуктарбыт да кытыннылар, эдэр да худуоһунньуктар кытыннылар. Ол иһин ханна эрэ бараларын холбуур курдук. Аха, ол худуоһунньуктар эрэ буолбатах, суруйааччылар эмиэ, маннык бу туохтар эмиэ диэбит курдук ыллыыр, хомустуур, айар куттаах, айар куттаах дьон барыта холбоһон. Аха, утум бу эн холобура бу быыстапкаҕа бэйэҥ сурунаалга үлэлиир киһи булаан дии. Аха, бу быыстапкаҕа дьэ туох ыаллаах-хоруктаах кыттаҕыный? Отут биһиги бу уосанан Өксөкүлээх Өлөксөй айар тылаҕата саха литературатын төрүттээччи Алексей Васильевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй 145 сылыгар анаатыбыт. Биһиги мин холобура культура Якутии диэн бөлөххө мин баарбын. Биһиги ол бөлөх дьоно били бу толкуйа бастан Өксөкүлээх Өлөксөй хос сиэнигэр Настя Кулаковскаяҕа кэлэр. Бу сана былырын бу Александралаах им боланнар Алтайга дьоннор инник кэпсэтэллэр, осана быыстапкада тэриэх баар эбит инник туосана сүрүн тосхоллор инник торумнаһан биэрэллэр. Онно кэлэн тэрийэллэр, ону холобур эти туох бу быыстапка били тугу айар куттаах дьону түмэр, Онно бу ким Александр эппитин курдук ити инсталляция олата элбэх холобур маннык эттиктери киһи олата холобур аннык көрдөрүнньүктэри диэххэ дии. Экспозициялар бартын биир сиргэ маннык ситимнээн холобура биир уопсай тугу кэпсиир гына темалаах диэн учуол оннук гынан таһаарарса. Ону туох бу осунан Өксөкүлээх Өлөксөй туга диэн кини осан кини өйө санаата сүрүн толкуйдара диэн тылга, өскө, сурукка, бичиккэ осан саха сиригин төрүт омуктарыгар, олохтоох омуктарыгар кини осан туохтара маннык культуралара тэнийэригэр, маннык сайдыы сайдарыгар, сайдарыгар диэн холобура туох саҥаны арыйыы буолбатаха, былыргыны холобура маннык сөргүтээһин, ону арый көрөн дириҥэтэн тэнитээһин диэн болор буллаҕа дии. Ол ону көрдөрөр сыалтан ити холобура туох киһи кэллэҕинэ итиннэ Өксөкүлээх Өлөксөй айымньыларыгар болҕомтотун уурар. Бу тэрийээччилэр онно хайаатылар холобура итиннэ кини үлэлэри саталлар. Онно бу быыстапка бэйэтэ аата тоҕо Өксөкү диэни диэн Өксөкү диэн оттон холобура туох буллаа дии. Хаҥ халлаан холобура туга көтөрө буллаҕа дии. Кини аха кини холобура халлааны кытта ханныһар, оны сири кытта бир ситимнээх. Ол иһин ити иннэ кэллэххэ көрүөххэ тоҕо ити Өксөкү диэн ааттаммытын, тоҕо диэн итиннэ ол холор ол көрдөрүнүктэрбит барыта салгыҥҥа уйдара көтө сылдьар курдуктар. Барыта салгыҥҥа ыйанан отон хайдаллар. Ээ, сөпүтү көрөн аһаттыбыт чох. Аха, итинник холобура бары уратылаах диэххэ аныгылыы оһоҕос туохтаах толкуйдаах истээх. Онно туох диэн болоруттан осононтон төрүт дорҕооннорбутугар олоҕор дэһэр тылга, өскө, сурукка, бичиккэ, оннуттан иһин бир ойуулуур дьүһүннэр ото туохтарга маннык, ото хартыыналарга диэххэ дии. Ол иһин бу культура Якутии бөлөхпүт бу туохтары, художниктары, ойуулуур дьүһүннэр санан бу эйгэлээх дьону кытары бары ситимнэһэн ити улахан биир маннык туох Инник улахан инсталляция хаһан буола илик. Биир улахан инсталляция биһиэхэ оҥоһуллар. Бастакытын бу маннык оҥоһуллар. Ол син тирэһинэ эбит. Саҥа буолар. Онуттан хайдаҕай киириитэ төлөбүрдээх туу уонна хаһый Ох. Төлөбүрэ хоох. Бүгүн босхо аха. Бүгүн босхо. Бүгүн босхо, онтон халхыытын былаана быһаараллара бұл бэйэлэрэ бұл туохтар центр. Гагарин центра. Так он чыгылаадылы баран олохтоохтор көрөхтөрүн хөп. Бу идея бу туох маннык улахан тотальный инсталляция выставканы оҥорун диэн биһиэхэ осенан идеятын былаана бу Сахабыт сирин тугун художниктарын союһун председателя Ольга Афанасьевна Скорикова сүбэлээбитэ. Маннык биир улахан тотальный инсталляцияны оҥорун диэн кини. Биһи бастааҥҥыттан дьиҥинэн ол баһайын буолтун эппитин курдук Алтайга бара сылдьыбыппыт. Өбүгэбит сир өбүгэ иһэригэр диэххэ сөп дии. Ол онно бараммыт дьэ Анастасия Кулаковскаяны кытта бу выставка сүрэҕэ диэххэ сөп дии Настяны. Настяны кытта оннук аһанааҕа кэлбиппит. Бу Кулаковскайбыт Өксөкүлээх Өлөксөйбүт 145 сааһыгар улахан аны выставката оҥоруоххайын диэн. Элбэх худуоһунньук бу киниэхэ бэйэлэрин айымньыларын анаатахтара дии. Ол иһин оннук диэн. Онтуйбут былаан инникти сайдан-сайдан үүнэн-үүнэн улахан маннык туохха тахан кэллэ диэн. Биир Ол ата худуоһунньуктар кини айымньыларынан били уруһуйдаабыт. Модуль курдуктар маннык оҥорбуппут. Модуль курдуктар оҥороммут маннык биллэр да худуоһунньуктарбытыгар, эдэр да худуоһунньуктарбытыгар бараларыгар биэртилээн ылан баран, ону бараларыттан хомуйан ыламмыт биир ситимҥэ бараларын холбоотубут. Сөп, Александра Анатольевна, Утум Егорович бу сэрдэ кэлэн сэргээбиккитигэр олус интэриэһинэй быыстапка буоларын туһунан эппиккитигэр, кэпсээбиккитигэр махтал буоллун. Биллэн турар бу эдэр ыччакка, кэлэр көлүөнэҕэ бу маны тиэрдии, аныгылыы тиэрдии олус интэриэһинэй. Уонна тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа аастын диэн биһиги баҕарабыт, онно көрөөччүлэрбитин эмиэ ыҥырабыт. Бүгүн тиийэн эһиги көрүөххүтүн сөп. Гагарин, Юрий Гагарин аатынан Аныгы искусство киинигэр. Кылгас тохтобул, ол кэнтэн биһиги биэрбитин салгыахпыт. Ханна даҕаны ыраатымаҥ, бииргэ буолун. Чэйгитин куттан кэлиэххитин сөп.